Kıymetli Silivri halkımız, Mehmetçiğimize kurşun sıkan, vatandaşlarımıza bombalı tuzaklar kuran, ormanlarımızı yakan terör örgütü PKK ve siyasi uzantısı HDP tarafından kaçırılan evlatları için feryat eden analarımıza sahip çıkıyoruz. Evlatlarını terör örgütü PKK'nın elinden kurtarmak üzere annelerimiz Diyarbakır HDP İl Binası önünde başlattıkları oturma eylemi bugün 22 günündedir. Acıyla anne bir çoban ateşi yaptı. Diğer bağrı yanık analara cesaret verdi, umut oldu. Evlatlarını HDP'nin kaçırdığını söyleyen anneler Diyarbakır HDP İl Binası'nın önünde oturdu. Evladımı getirin, almadan gitmem dedi. Evlat acısı ortaktı. Şehit anneleri de bu eyleme destek verdi. Türk ve Kürt kardeşliğini ayrılmayacağını bütün dünyaya gösterdi. Vatan Partisi ilk günden beri bağrı yanık anaların yanında yer aldı. HDP yöneticilerinin engel olmasına tokat gibi yanıp bağrı yanık annelerden geldi. Annelerden birisi, Diyarbakır'da genç bırakmadınız. Ya cezaevinde ya toprağın altında. Bir diğeri, başlarım sizin Kürdistan davanıza. Gelin oğlunu Amerika'ya uşaklığa gönderen sen diyerek HDP'nin suçlarını yüzlerine tokat gibi çarptı. Diyarbakır'daki anneler sadece PKK'ya, HDP'ye değil, aynı zamanda Amerikan emperyalizmine meydan okumaktadır. Tarihi değeri vardır. Vatan Partisi olarak tüm siyasi partileri PKK'ya eleman değiştiren HDP'ye karşı çıkmaya, evlatlarını isteyen annelere imza vererek destek olmaya davet ediyoruz. HDP anayasaya aykırı faaliyet yürüten bir partidir. Derhal kapatılması gerekmektedir. Terör silahla ezilerek biter. Mehmetçiğimiz PKK'yı ezdikçe bazı siyasi partiler yeniden açılım sürecini gündeme taşımaktadırlar. Bu PKK'yı kurtarma girişimidir, çok yanlıştır. Geçmişteki açılım süreci milletimize 700'den fazla şehide mal olmuştur. Vatan Partisi olarak bunun hep karşısında olacağız. Açılım sürecini savunan siyasi partiler tarihin çöplüğüne gidecek, PKK ezilecek, HDP kapatılacaktır. Diyarbakır'daki bağrı yanık yürekli annelerimize buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Vicdanıyla, yüreğiyle burada olan sizlere teşekkür ediyorum.